linnas võib isegi pargis olla nii, et selleks, et säilitada rahulik meel ja terviklik mõtlemine, et pääseda mürast, peab panema klapid pähe ja kuulama oma ette Vivaldit või Mozartit. Kui palju on meie ümber mürareostust ja mida see teeb inimpsühikaga? Seda teab Tallinna Ülikooli eksperimentaalpsühholoogia labori projektijuht Avo-Rein Tereping. Valjud helid mõjutavad kuulmist, tekitavad kahjustusi. Kui kuulete kahuri või püssipauku, no kõrvad lähevad lukku öeldakse, aga pärast kuulmine taastub. Nüüd aga kui müra või valjud helid mõjutavad pikka aega, vaat siis võib kuulmiskahjustus olla püsiv. Ja müra puhul siis räägitakse ka müratoosist. No see on umbes samasugune asi, nagu on radioaktiivse kiirguse puhul kiirgustoos. Et teatud aja jooksul võib seda müraenergiat olla teatud hulk ilma, et tekis kahjustust. Ja üldiselt on nagu uuringud näidanud ja siis on ka selline üldine kokkuleppe, et kui keskmine müratase on 85 detsibelli, siis vaat sellise müra juures tohiks olla 8 tundi. Muidu tekib kuulmiskahjustuste risk. Aga konks on selles, et iga 3 detsibelli lisandumisega väheneb see lubatud aeg 2 korda. Nii et kui helitase on jõudnud 97-100 detsibellini, siis on see lubatud aeg, mis veel ei tekita kuulmiskahjustusi, kõigest 15 minutit. Nii et rock-kontsertidel võib väga lihtsalt saada tõsise kuulmiskahjustuse.